soo vondoag, soo hia soo eene framde Persoon, mie sent jie, jleew ekj, aula jewant, oba vondoag sie ekj un Peeta hia. Un ekj frei mie werkjlich fa Peeta Harms, daut ekj am durf kjanen lieren derch Kjoakj. Un nu sent et doch aul scheene Tiet, sent ieescht von 2018, waut wie ons kjanen. Un soo, lotre Tiet hab wie väl mea toop jedonen, toop jeoabeit un Jefenkjnis un soo wieda mea Dinja. Un mie wia daut interessaunt, bloos een Dach dan kjeemen wie doa rut. Ekj jleew, wie kjeemen doa rut von dem Jefenkjnis, kjeemen no Kjoakj denkjen un dan opp eemol räd see von, un du wurscht jlikj eemol to onse Menschen to räden von ut Bieekja, von Jedanken, waut du haudst. Un dan docht ekj soo, hey, waut diat dan soo lang? Waut woat daut bloos doonen, nich? That's right. Un soo, jo, ekj frei mie doatoo. Gaunz kort bloos eemol, ekj wull daut eemol opmoakjen, daut du kaust die aunerkjanen, wäa best, best du befriet, waut hast du fa eene Famielje? Jo, ekj sie befriet. Ekj sie nu 21 Joa befriet. Un wie haben acht Kjinja. Wie sent hia en Seminole. Von meist gaunz, de gaunze Tiet sent wie en Seminole jebuaren un oppjewossen un dan eemol een kjlien Stekj rutjetrocken. Ekj jleew, wie wieren veleicht 6 Moonat wajch un dan wada trigj en Seminole. Soo, woaren dee goot hieren kjennen, daut du hast een bät een, du, es es, ekj hab, wan ekj Enjelsch vetal, dan kjennen dee hieren, daut ekj nich een Enjlenda sie. Jo. Un dee kjennen hieren, daut du nich gaunz Dietsch best, ooda daut meiste sennen. Soo wudd soo sennen, jo. Daut Enjelsche, daut es doa een bät betonen, de Toon es doa Enjelsch jebäden aus Dietsch, nä? That's right. No, ekj wudd jlikj mol de gaunze Welt Enjelsch vetalen kjennen, oba wäajens de gaunze Welt ekj fa mie entstanden, wua mien gaunzet Stekj. Dan es daut uk okay, nä, waut du dan die erstaunt fa de Welt, ooda nich? That's right. Jo, oba ekj frei mie, du woascht nu to ons opp Plautdietsch vetalen un Dinja metdeelen. Un ekj well hia een poa Erfoarungen metdeelen, waut ekj hab met Peeta jehaut. Un daut es eent, wie fuaren em Jefenkjnis, wie schauften doa soo toop. Un oba wie wieren doa, wie wieren noch wiet to foaren, soo wie fuaren eenen Owent aul ver doa. Un dan haud wie doa mol eene scheene Jemeenschoft. Un eenje von junt woaren jekjant, waut een Hot Tub es, ooda wua daut Wota soo heet bennen es, un sauten doa bennen un hauden eene Jemeenschoft. Un doa hieed ekj, daut am interessieeden doll Dinja to studieren, waut mie uk soo sea interessieeren doonen. Un daut es äwa ons Kjarpa, äwa woo ons Kjarpa oabeit, Vestaunt, ons Fleesch. Un ekj hieed doa soo, daut haud deepe Jedanken äwa daut. Un ekj docht, daut es eefach soo, dan well wie am de Jeläajenheit jäwen, daut mol mettodeelen un haben een Hoat von jlikj Menschen von ut daut Wuat Gottes mettodeelen, nich? Yes. Un soo, daut wia eene Erfoarunk. Un dan lota, dan wudd ekj daut sest, du hast soo väl jedocht äwa dee veschiedenste Menschen räden von, jo, Menschen halpen. Un dee seenen, daut dee kjennen daut kloara vestonen, nich? Right. Un soo, un dan jinj wie doa bie daut Jefenkjnis, wua wie nu schaufen deeden, daut latste, dan jinjst du daut Buak doa äwa. Un daut nant sikj opp Plautdietsch aus Trubbel Entschlossenheiten. Trubbel Entschlossenheiten. Un daut sajcht doa soo, bräakjen aule Kjäden, un daut sajcht uk von woone Kjäden, Oaja, Bettanis un Onvejäwnis. Daut deit de Kjäden bräakjen. Un soo, soo aus wie nu haben doavon jerät, dan woat dit äwagonen opp Plautdietsch. Daut es een enjelschet Buak. Gonen dee aul wua Plautdietsch to kjrieen? Noch doonen see nich. Wie wudden dee motten äwasaten. Wie schaufen opp soone Dinja. Oba nu es et noch nich foadich. Okay. Un soo, ekj frei mie doa soo väl wäajen de poa Mol, waut ekj doa hia, wan du daut doa äwagonen deetst em Jefenkjnis, ekj lieed soo väl, soo aus toom Biespel äwa von wua Oaja häakomen deit. Wuasoo hab wie väl Oaja? Un wie räden nu to dise Menschen em Jefenkjnis von dise Dinja, dee waut wie weeten, dee sent en deepa Trubbel jewast, sent fa väle Joaren em Jefenkjnis, nich? Un oba dee kjennen ons krakjt soo goot halpen, daut wie nich bat doa komen, wua dee sent. Jo. Un soo, ekj frei mie doa werkjlich fa. Un een Thema waut, dee woat brinjen, dee woat veleicht nich hia rein fuaz em Aunfank sennen, dee woat wieda nenn sennen. Oba ekj well am onbedinjt nu aul opphäwen, eemol wäajen, dit es een Thema waut doa, fa mie, von waut du mie daut metdeelst, daut wia mie daut wieetvoll äwa dit to denkjen. Ekj vegaut daut noch hia, daut see mol, hee haud mie daut oppjeschräwen, nu weet ekj mie daut soo utwendich to lieren. Un oba daut sent von fief Dinja, waut ons Vestaunt ons aule 6 Sekunden, nä, sas mol en eene Sekund sajen deit. Jo. Un soo, waut wieren dise Dinja noch mol wada? Soo eemol toom daut ieescht mol trajchtstalen, doa licht een Unjascheet tweschen jleewen un gloowen, nä? Oh, jo. Wan wie daut, doa ieescht mol een bät äwadenkjen, dan, wan een Mensch waut jleewen deit, dee deit sikj daut selfst trajchtstalen, dee denkjt doaräwa, dee deit eent un twee un dree tooptalen un dan woat daut, waut emma Numma daut dan jäwen deit. Un daut es von jleewen. Oba wan hee von gloowen vetalen deit, daut sent Dinja, waut een Mensch sikj enjenomen haft, waut doa nich to doonen haben werkjlich met fuaz, woo eena äwa Dinja denkjen deit. Daut haft doa doamet to doonen, waut dee jedocht haft. Daut well sajen, wan een Mensch derch eenen grooten Triebsal derchgonen deit. Daut haft een schwieret Denkjen aun dän Mensch aunjedonen. Un wan et lange Tiet doabie jebrocht haft, dan haft hee aunjefongen soone Jedanken to kjrieen, ooda soon Gloowen jekjräajen, daut de Welt woat never wada goot sennen, ooda woat never wada oppjebut woaren, ooda waut emma dee soo sent. Un daut es een Gloowen. Un een Biespel wudd sennen, twee Mana, dee wellen wajchflieen. Un de eena, dee soone Sorj, dee deit sikj een airplane ticket kjeepen un dee flicht doahan un dee moakt sikj doa nuscht von. De näakjsta, dän es daut, dee grult sikj doafäa. Dee brinjt sikj bat doa, dee kjeept sikj de Ticket un dee flicht doahan, wua dee han saul, un dee kjemt doa uk fein han. Oba dee grult sikj. Dee grult sikj doa werkjlich von. See, dee haud dan een Unjascheet. De ieeschta, dee haud een Gloowen aun, daut dee wudd doa natieelich hankomen, un dee haud Jedanken aun, dee wudd doa natieelich hankomen, daut dee oppleiden. Oba de tweeda, dee haud een Gloowen, daut et wia nich safe, daut et wia nich, daut dee wudd doa nich natieelich hankomen, daut de airplane wudd raufkomen opp eemol. Oba dee haud een Gloowen aun daut, jenuach toom de airplane ticket kjeepen un toom flieen. Soo, dee haud een Gloowen un een Gloowen, waut doa nich stemd. Nich? Un foaken, dee Dinja, dee läwen en ons. Wie haben een Vestaunt, waut doa twee Dinja haft. Dee haft eene Städ, wua dee von Gloowen Dinja haundlen deit, un dan haft dee eene Städ, von wua dee von Gloowen Dinja schaufen deit. Un de Vestaunt, waut doa von Gloowen Dinja schaufen deit, dee fajcht sikj dise Froag. Jo, un soo dise Froag, I mean, ekj wudd daut, un ekj well daut nu aul fuaz sajen. Schrieft junt dee nu aul opp un lieet junt dee nu aul utwendich. Un wan Peter woat bie daut Thema sennen, kjricht wie doa waut derchgonen ut daut Buak uk. Daut woat ons sea halpen, ons Vestaunt en Ordnunk to hoolen. Krakjt soo aus 2. Korinta Kapitel 10, Varsch 4 un 5 sajcht, daut wie sellen onse Jedanken faustnämen, daut dee Christus jehuarsom sent. Un ekj hab eene schwoare Tiet met daut jehaut, oba wan wie dit vestonen kjennen, woat ons sea halpen en dit. Un soo, ekj woa hia mol eemol äwagonen un halp mie, wan ekj doa oajch sie. Oba Numma 1 es, wäa sie ekj? Jo. Dien Vestaunt froacht sikj sas mol, aule Sekund, wäa sie ekj? Jo. Un dit es fa mie, dit es, ekj jleew, eent von de jratste von dise Dinja. Wow. Un ekj docht hia soo aun, wan ekj, nu waut ekj een Kjint Gottes sie, nu wan ekj mie froag, wäa sie ekj? Ekj sie een Kjint Gottes. Oh jo, dan wudd ekj veleicht han jesajcht, oh jo, Jesus Christus, waut du wia doa un doa jebuaren. Un dee Trubbelmoaka doa soo veleicht, nä? Oba nu nich. Nu, oh, ekj sie een Kjint Gottes. En de Bibel sajcht, ekj sie heilich. Un dan noch, wan eena sikj nich fa nich heilich feelt. Jo. Un dan daut wia aul bie daut aundre von Jefeela, waut wie dan mol jerät kjrieen en dän Hot Tub, wua dee noch waut von räden. Un daut tweede es, wäa es moodich, daut ekj hia sie? Un ekj weet, doa sent eenje, dee woaren veleicht moodich sennen, daut ekj hia sie, nich? Jo. Un dit es opp iernst, wan wie daut nich mea wellen, daut somebody saul et interessieren, oba ons Vestaunt froacht sikj dit. Un dit, daut es waut mie soo interessieren deit. Jo. Daut wie ons Vestaunt kjanen lieren, woo oabeit daut? Un wäa sent miene Menschen? Dit es eena, waut du mie hast jesajcht, wäa sent miene Menschen? Jo. Emma wada, onse, see, dee sajen väl mol, du hast daut sajen, saj mie, wäa diene Frind sent, oba ekj die sajen, wäa du best. That's right. Un dit stemt soo krakjt met dit aun, met dise fief Dinja. Wäa sent miene Menschen? Wan miene Menschen soonen sent, dee jlikjen to drinkjen, schmeekjen, Hurarie, du woascht de Hal jeroden. That's right. Dien Vestaunt, dee woat opp soone Dinja schaufen. Jo. Like, dee frajcht sikj sasmol de Sekund, un wan dee auntwuat, waut dän Gloowen Poat von dien Vestaunt, wan dee sajen deit, du best eena, waut met dise Grupp toojehieren deit, ooda met soone Dinja schaufen deit, dan, wan daut endat, daut dee kjamfen doonen met soone Jedanken. Daut kjemt. Soo, de vieede es, waut woaren miene Menschen doonen? Jo. Daut sent krakjt diene Frind. Wäa sent diene noodste Frind? Waut woaren dee doonen en dise Situation, wua du bennen best? Un dit es soo sea wichtich. En de Spricha sajcht daut, ha nich, un daut jinkj du krakjt en Jefenkjnis bennen äwa, dien Frint, wan daut een witja Maun wia, waut, dan wurscht du daut uk kjrieen, nich? That's right. Un soo, wan miene Menschen soonen sent, waut sea met een Witt jeploagt sent, met schlajchte Jedanken, schlajchte Wieed, dan frajcht mien Vestaunt sikj sasmol aule Sekund, wäa sie ekj, waut wudd ekj doonen en dise Situation? Un dan haft hee de Auntwuat doavon, waut dan dee. Dit es sea groot fa mie. Daut es sea wichtich. Un dan de fefte es, wäms sien sie ekj? Daut es, to wäm jehia ekj, To wäm jehia ekj, jo. Un dit es een wichtjet Dinkj, wan wie daut kloa haben, wie sent Kjinja Gottes. Jo. Daut de Auntwuat doa faust es, ekj jehia to Gott, to eenen läwendjen Gott. Jo. Un dan, dit es daut näakjste Dinkj, wua wie hia aul von Aunfank vetalt, mie wia daut soo, daut wie nich hauden daut aul lang oppjeschnackt, waut wie hia nu aul eene Stund von vetalen. Oba wie vetalden hia soo von, jrods äwa eenje, dee jleewen, see haben een sea zornlichen Gott. Un, oba werkjlich, wie haben een leeftoljen Gott. Gott es zornich äwa Sind, oba nich äwa ons. Hee leeft ons sea. Jo. Dolla aus wie äwahaupt jemols haben wäm jeleeft. Daut es gaunz rajcht. Un wäajen dise Froagen, woo de Vestaunt dise Froagen stalen deit, wan eena daut nich haft bie mol oprechtich haft en sienen Gloowen, woo Gott aun ons naunkjikjen deit, dan hab wie nich een rajchtet Bilt von waut Gott met ons doonen deit. Like, wie kjrieen dan jlikj een oprechtet Bilt von woo eene Kjäden bräakjen woat. Jo. Dan es daut eemol aula vebiestat, aula derchenaunda. Dan kjemt daut nich opp daut no, woo Gott een wieda leiden deit. Because eena hieet daut, dan hieet eena aundre Dinja, un daut stemt aula nich, dan weet eena bloos nich, waut daut es. Jo. Un soo de Dinja, waut de Schreft sajen, doa mott eena sikj werkjlich aun hoolen. Daut mott eena sikj väanämen. See, een Väanämen es actually een sea, sea wichtjet Dinkj. Wan eena von waut jleewen deit un sajcht, okay, dit es soo, ekj näm mie daut väa, dit sajcht daut, dit es dan waut ekj meen. Jo. Un loten von Gott daut dan betrachten, lot Gott daut doonen, nich? Jo. Oba daut Väanämen es sea wichtich. Jo, un see, daut jeit krakjt met, doamet bie, ekj doo krakjt studieren äwa daut, wie sellen ons daut Wuat Gottes utwendich lieren. Jo, daut es, daut wie daut, ons Varschen utwendich lieren doonen. Wäajen daut haft krakjt uk met daut to doonen. Wan wie woaren ons Vestaunt voll Bibelvarschen haben, un dit woat ons dise Froag doa stalen, doa woaren emma fuaz de biblische Auntwuaten sennen, nich physische, fleeschliche Auntwuaten sennen, nich? Jo. Nich wan see froagen, hey, wan de Froag doa es, wäa sie ekj, daut du nich fuaz sajchst, oh, ekj sie een Businessman. Sonda daut de Auntwuat es, ekj sie Gott sien Kjint. Daut saul de Numma eent emma wada doa sennen, nich? Un soo, ekj denkj, dit woat sea väl halpen. Ekj well noch gaunz kort eent metdeelen, waut ekj hia doa em Jefenkjnis, ekj saut doa bloos un horcht die doa too, woo du doa to dise gaunze Häad räden deetst. Waut ekj doa soo uk opp eemol moakjen deed, ekj haud noch een Schlems von woo mien Voda wia to Doot jekomen, woo ekj mie nich kunn vejäwen, waut ekj am haud bestalt. Daut latste, waut ekj däm bestalt, wieren sas Bia. Un ekj haud am nie nich mea kunt läwendich seenen. Un daut wia een Weedoag. Hab ekj lang metjedroagen, un daut es een Schlems. Un wie haben dan opp eemol dan wada een Oaja un Wut. Un ekj fruach mie, wuasoo? Un nu opp eemol, nu moakt mie daut mea Senn, daut ekj weet, woo ons Vestaunt, woo ons Fleesch, woo daut aula oabeiden deit, un daut nu toopbrinjen met de Bibel, daut halpt sea väl. Un soo, ekj jleew, daut haft irjent soo een Deel, onse Menschen een Deel halpen, mea von dit lieren. Oba jo. Un jie ruten nu dän Thema krakjt, like, noch hab wie nich mol sea väl von daut vetalt, woo de Jefeela un daut aula schaufen deit, nich? Jo. Un dee Jefeela, dee han eene sea feine Oppgow en dän Kjarpa, dee halpen ons sea met jewesse Dinja besonda. Dee han sea väl met Jedanken to doonen, met Dinja em Denkj hoolen un dee Dinja to doonen. Un de Fient, dee spält emma mank daut mank, daut dee kaun daut emma mea soo spälen, daut dee waut, daut waut eena fausthoolen deit, daut saul eenem latsten leewa soo hoolen. Daut halpt nich soo väl aun, nich? That's right. Jo. Un daut es werkjlich wichtich. Oba wan eena ieescht, you know, wan wie hia ieescht en daut Buak de Lenj gonen doonen, daut woat kloara woaren aus wie de Lenj gonen doonen. Jo, wan daut gaunz nich mea es. Jo. Daut et oprechtich toogonen deit, daut ekj daut fein kaun väabrinjen. Jo. Met soo Plautdietsch, jie kjennen daut aul veleicht goot hieren. Fa mie es daut nich soo leicht aus Enjelsch vetalen. Jo. Jo, oba dan, ekj frei mie sea, daut du dise Leew fa de plautdietsche Sproak hast un du woascht die en dee äwen un daut soo rut to brinjen. Un soo, well wie bäden fa Peter, daut hee daut kaun fein doonen. Un soo aus daut em Jefenkjnis, daut ekj wia, ekj staund mie, ekj haud am nich foaken daut jehieet, soo mol Dinja rutbrinjen. Un mie wia daut soo wieetvoll. Un soo well wie bäden fa am. Un hee woat daut de mieeschte Tieden auleen doonen. Veleicht hab wie noch mol soo, daut wie daut hia soo wua waut toop doonen, nich? Un, oba de mieeschte Tieden woat hee daut auleen doonen. Soo well wie bäden fa am. Un ekj froag junt aula, daut jie woaren halpen dee wieda schekjen. Daut deit ons han waut aun ons. Daut jeft ons mea Moot, wan wie seenen, doa sent mea Views, doa sent mea Likes, Dumes no hecht. Daut jeft ons mea Moot toom deepa doanen. Wan du sitst, daut woat weinja un weinja un weinja, dan opp eemol dan fangt de Moot aun to verrutschen, deep doanen to studieren, deep doanen to kjikjen. Oba wan wie doa seenen, doa sent een Deel Menschen, dee doa tookjikjen, dan saj wie, wie bäta doonen daut fein deep derchgonen, deep derchstudieren. Daut, soo, ekj well to junt sajen, jie haben eene Oppgow. Doot daut aun june Status no sajen, schekjt daut no Frind. Jie waut soo rein brow sent, fa to ieescht aunhoolen veleicht no Frind schekjen, well wie mol krakjt soo brow sennen, waut Goodet no Frind schekjen, waut Goodet aun onse Status no. Krakjt dan, wan wie Vefoljunk kjrieen, daut fält ons. Un soo vejät nich dän Dumen no hecht, subscribe aun aul de Videos, opp waut Peter woat moaken, dan woa wie dee wieda schekjen. Un soo, jo, waut sent noch diene latste Wieed to dee fa vondoag? Ekj wull bloos noch daut doabie sajen, daut wan eena von Kjäden vetalen deit, dee sent sea väl. Un soo mea de mieeschte Menschen, wan een Mensch een bät een Stoot haft met Kjäd jeoabeit, dee es faustjewausen, dee weet sikj bloos meist nich Rot, dee kjemt opp soone Dinja nopp, nuscht haft. Because dee es werkjlich faustjeworden. Un daut es bloos nich woo daut schaufen deit. Daut Dinkj es, es du best een Deel von Biestanis mank. Un daut es waut mie soo oppbrinjen deit. Bloos toom daut erkjlären woo de Kjarpa schaufen deit, soo daut wie kjennen daut vescheiden von woo de Heilje Jeist schaufen deit. Nich? Jo. Jo, un dan jäwen wie Gott de Schult von waut de Kjarpa deit, un uk de aundre Wajch, jo, un dan doo wie de Kjarpa de Schult jäwen von Dinja waut Gott schaufen deit. Jo. Un soo daut es sea fein, wan eena daut weeten deit, woo de Feela toop schaufen doonen, woo daut kaun eenem faustbinjen, woo dee kjennen trigjkomen, woo eena met dee haundlen saul, wan dee soone sent waut doa emma wada äwa dee komen doonen, soo Zorn, wan Zorn irjentwua Trubbel es, ooda soone Dinja, Bettanis, waut eena met dee Dinja werkjlich saul, toom daut eena kaun von dee looswoaren. Because du hast daut, Gott haft daut jemoakt. Hee sajcht, doa wua de Heilje Jeist es, doa sent de Menschen frie. Jo. Un daut es waut ekj wull junt toospräakjen. Jo, soo Gott met junt un ekj frei mie, daut jie woaren am unjastetten. Ekj doo am gaunz unjastetten. Ekj weet, onse gaunze Organisation en CBJ, dee unjastett daut un soo. Wie freien ons, bät, wan jie enne Kjoakj sent, froagt june Jebädsstunde Jebäda fa dit un soo uk fa, wan ekj Frauns doonen, soo aus de Thomas brinjt, soo. Mucht Gott junt aula säajnen un wie seenen junt opp de näakjste Video.